pini nanglitum aphan pini tongsokot pen nangtum media korte ingjir kedo-an klembangphu bangphi atum aphan chetongdun apot alangtum aphan chorolo. Lapen neli kipudamji abang ke homosti 26 angbong pen ladak Dhansiri ke pulotangte langdam pulote dak Diphu pen kachekoi not si ilitum dolo. Neli lasi kipudamji abang ke je nelitum homosti lake nahok ta nelitum development abang thekdam longle. Lapen Dhansiri homosti keparlo ke lake kailo-o kali. Dak Karbi penang na Karbi population do sitame laso Congress sorkar le vang-oi, BJP sorkar le vang-oi. Neli kipudamji abang ke Karbi pupo abangphu kethek abang dopiklo. Bonsitame voreng avarsai pipo lo Karbi atum long-undedet. Lapen voreng avarsai longji ilitum langdam lonang, ek number abang ke Dimasa hala Dhansiri along long-unpo, lapen dui number abang ke Manja. Manja hala Dimasa atum je hala Chibuichong hala atumsi long-unji. Lasi nelitum ning kipung asonsi dolo je dak Dhansiri homosti a-Karbi non kecharlibom youth kedo-an abangphu bangphi dak nelitum KSA pini dak Kakuti Ronghang kachethang plup along ilitum branch nangkeseng nangkok ke. Non lalo je dak penang kachingthur ove kimi atum dak voreng avarsai pen chenglok ilitum dak tovar sitame alanglitum dak gaonbura pen do dak rasai klembangphu atum sitame ilitum nangchingkinlo. Lapen laso tovar dak Kakuti Ronghang 4 kilometer pu alanglitum 2021 pusi ladak pilo tovar abang. Halaso tovar ta non anta alanglitum pini solo pulotangte komane jai pen kacharchong ponang. Pini solo pulotangte barikha pulotangte gari tar teme kachingdoi ponang pulote chitherak meme Dhansiri homosti arlo. Lasi neli kipudamji abang dak ning kipung asonsi dak Dhansiri ha ariso ejang atum ke dak pi apotsi seng nangkok ma Dhansiri homosti arlo KSA branch pho dolo. Laso branch pho along ke lake Upper Delhi Branch Committee isi lo lapen KSA Lower Hapjan Unit hini lo lapen KSA Upper Hapjan Unit lapen KSA Lower Hapjan Unit tame dolo lapen pini dak Kakuti Ronghang Branch Committee ta me dolo lapen KSA Dorduli Branch Committee ta me dolo. Lasi Dhansiri homosti along ke la pho an ilitum branch senglo, lasi non ilitum ining kipung asonsi dolo lapen neli kipudamji abang ke dak Dhansiri arlo along ke Karbi akhei kesung thektik ke kopilo non homoisa abang ke lake PRF lapen DCRF aputhak. Laso ajoine ta non nelitum kedo siksak tak asonsi do, pini tong nangkeplung je, penap tong nangkeplung un-e, pini tong kethur nangne, nungve tong kethur nangne. Halahai abang ta nelitum kaiketa ning cherok tok asonsi do, lasi nelitum jo CM sir ta pulo je, kedamtang mass joining BJP along sitame, Hapjan havar along vang, alangli lamchak nangpikanglo je, PRF lapen DCRF along alongle kedo-an ke akejoi pensi alangli patta pilapji pusi alang pulo, jongsi alangli lamchak nangchepaplengple pulote nelitum dak Karbi Lo Charli Asong dak a-branch a-unit pen chenglok dak ke-ongdung arat kedo-an apen pen nelitum ke jongsi alangli lamchak ateng nangpaplengple pulote nelitum ke kachesong ta dengpon nangkokpo pusi neli dak Dhansiri ahavar kedo-an arat mate Karbi Anglong arat mate Council kachiri Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong aphan sitame neli ahin pen choningri ponlo lapen pachini ponlo.